Hei, berhenti. Ada HP nih setengah hari bolong siang-siang bikin ngagetin. Bang, orang mau datang kemari beri salam dong. Waduh, bagaimana mau saya beri salam, Bang? Belum apa-apa aja Abang udah ngomel-ngomel. Baik, kalau gitu saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu tandanya abang orang Islam. Benar. Bang, kalau kata orang Jakarta, ade abang tentu ade none. Maksud abang? Dari dulu udah ikutin tradisi. Saya ingin mau tahu satu rombongan datang dari mana mau ke mana. Masuk acara Pak Ustadz Nur Hadi kudu permisi. Bang, jadi kita kudu permisi. Bang, orang tua umpama keramat, kalau ngomong kita kudu hati-hati. Cakep. Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi jelas tujuannya mau diterima dengan senang hati. Nah, itu, Bang, yang dicari. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Maksud abang gimana? Kalau abang sama rombongan udah niat datang kemari, saya pengen tahu nih, Bang, maksud serta dan tujuannya. Aduh, emang belum dikasih tahu, Bang? Urusan dalam urusan Pak Kiai, Pak Ustadz, bukan saya. Waduh, kalau begitu, Bang. Di luar punya tanggung jawab saya, Bang. Oh, baik dah. Ada siang, ada malam. Ada rembulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan acara munduh mantu yang ada di dalam, kagak bakalan saya bawa juragan sama orang tuanya datang kemari. Oh, jelas lantaran acara. Tadi ngajarinnya gimana? Kasih nyutip. Gimana? Apaan tadi? Suruh jatuhin palang pintu. Suruh jatuhin palang pintu. Ah, Blenggo nih kalau berani nih, kasunjuk kembangan nih. Si Undo. Kasunjuk. Mana jagoannya? Wah, mana jagoan? Buka jurus dulu. Oh, buka jurus, emang bisa? Ayo. Wah, ya. Wah, Kecil, bukan kembangan kecil. Nice, nice. Oh, udah. Ya, pegel, Bang, katanya. No, no. Nih, wah. Pantunin, pantunin. Ya, Ikan muda yang dijemur ditambah. Cakep. Semoga nyawa rezekinya melimpah. Amin. Wah, nih ditambahin lagi nih. Nih ditambahin lagi nih, maju lagi nih. Ya iyalah pakai ngeledek lagi. Salim dulu nih, salim dulu sama Pak Kiai. Nih. Pantun lagi nih. Burung katuk di atas pagar. Cakep. Kata ngantuk lihat duit jadi segar. Emang kecil-kecil mata duitan lu. Ya. Tuh, Bang, ini baru yang kecil, belum biangannya. Gua tenang. Lu tadi anaknya? Anaknya. Nih gua kasih bapaknya langsung. Anak sama bapak biarin dia berantem. Lu mah tukang ngadu domba sih. Yang penting kagak ngerebut warisan ya, Bang, ya. Jadi gue yang disuruh buka jurus. Iya. Musik. Udah. Cukup nih. Lah Upin lu kecil. Lu, Wok, lu jangan bikin malu, Wok. Lu jangan bikin malu. Jangan bikin malu bagaimana? Gua bagaimana bikin malu? Lu lawan, Wok. Yang mana? Lah yang paling gede, kalau lu takut lu pulang. Ondel-ondel. Lu bilang sama Pak Kiai, lawan jangan. Mana Pak Kiai? Lawan sih Lawan. Benar. Dulu, juragan, saya mau nanya. Ini palang pintu terus apa jangan? Lah terusin. Terusin. Baik kalau begitu, tukang layangan-layangannya putus, tukang balon balonnya meletus. Kalau di palang pintu mau terus, saya pinjam dulu 200. Ya lu tukang utang. Eh. Hujan berikut angin. Maksud lu? Jatuhnya di pundak. Iya. Di sini lu susah dibilangin. Percuma di sini cuma cari mati. Waduh. Ikan bala bawal dalam kuali, gua teng-teng bukannya terong. Lu jual bakal gua beli, lu keteng bakal gua borong. Usah. Banyak duit lo. Lah, juragan no. Gua minta dulu 200. Ayo. Gampang kerobong dia larangan lapor-lapor si kuda lumping. Maksud lu? Lu kalau ngomong jangan suka sembarangan, ntar gua gampar mulut lu bisa pindah ke samping. Wah, Bang, menyon dong. Pasang petasan di pohon kecapi, burung tekukur di pohon kenari. Biar kata lu bawa pasukan ada satu kompi nih, selangkah mundur pantang gua lari. Wah, yalah. Diulur-ulur benang layangan, dikedet-kedet putus talinya. Di sini lu jangan gede omong doangan. Kita buktiin siapa yang gede nyalinya. Nih, peci gua hitam, baju gua biru. Ah. Banyak dijual di toko-toko. Lantas? Ini hari kita berantem biar seru, cari tambahan bakal dirokok. Lu ngomong tambahin lu. Pak Kiai langsung jadi. Tenang masih tebal, Bang. Apa? Belum. Makan kue bolu warnanya hitam. Cakep. Jangan ngomong mulu. Ayo dong berantem. Ada pantunnya nih. Belanjanya di pasar Parung. Belanja di pasar Bayuran. Dagangnya di pasar Parung. Kalau banyak duit saweran, Lumayan pulang-pulang bisa beli beras sekarung. Balas nih. Ya. Ayo. Kalau manggil damkar, buat madamin, bukan buat misahin orang berantem. Nah, tapi kan lu berantem. Ya, polisi, polisi. Jangan. Maling boleh panggilin polisi. Eh, tapi sama aja berantem. Kan dibayar. Lari, polisi. Lagi, Jangan manggil polisi. lagi berantem. Tertangkap. Ah, Manggil apa jadinya? Pak RT, Pak RT. Pak RT langsung nengok. Gua tahu golok lu segitu, gua gak pakai lompat. Gue salah tahu nih kalau gara-gara kenapa ini kecil begini. Lah kenapa? Lu tadi makan di dalam, kena AC jadi ciut. Antara mah gue yang ciut. Salah bawa golok gua. Pisau bini lu bawa. Yang bisa lakuin pakai layangan. Golok sama orang. Gua pakai kaki. Aduh. Kagak ada duit ah, balikin. Lu duit lu kemana, Wok? Minta sama Pak Kiai dong. Tadi 200.000, Wok, di peti, Wok. Enggak, lu gua gentok aja gocap coba lagi. Tadi depan kan belakang. Tadi atas gelombang yang atas. Jadinya buat beli perban. Udah, ikhlas redo ya. Hah? Ikhlas redo. Jangan gua ini tanya. Sakit, Pak. Jadi gimana, Bang? Jago abang udah jago. Ayo. Ayo. Ayo dong. Itu. Mana? Ayo. Ayo. Eh, Boncel. Lu enak-enak kan deket cewek cakep tuh. Lu tahu aja kan deket anaknya Pak Kiai. Ini jago. Jago. Kalian tukang pisang di situ. Awas, hati-hati. Eh? Ya. Ah, ambil duitnya. Bang, kalau saya sih masih bilang, Bang, jalan-jalan ke Pejaten, muter jauh lewat Tanjung Barat. Saya ucapin Posipa sama Bang Firdan udah jadi pengantin. Semoga hidupnya berkah dunia sampai akhirat. Mangga bukan sembarang mangga, buatku ini saya lapa-lapin. Bangga bukan sembarang bangga, tamu kehormatan seperti Bang Fikran sama Posipa emang yang ditunggu-tungguin, Bang. Aduh, baik dah kalau gitu saya Ada pantun buat abang? Saya bisa ngasih wejangan aja, Bang. Bagaimana, Bang? Baju hitam, celana hitam, belah dua, simpen dalam peti. Abang ini udah pada nikah, jangan pada berantem. Kalau bisa sampai tua sehidup semati. Baik, Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.